Halleluiah. Amen. Tuni tak WH Ministry panin ah i biak Topa Jesu min tawh na khut taklam un len ung. Amen. I biak Topa minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Amen. Tuni tak i kikup ding Lai Siangtho kong sim ma-in ah i topic ding, i thubulphuh ding bawl masa ni in ah, tua ding bang hiam cih leh leitungah mihing khat in i piankhiat zawh, na piankhiat zawh, na lungdam ni penpen bang ni hiam cih tua dotna tawh i thulu pankhiasak ni. Tua in ah hih bang tawh kisai pawlkhatte a dingin a lungdam ni pen bang hi ding hiam cih leh, mipilte tamzaw'n bang gen hiam cih leh, i nu sung pan i suahkhiat ni kilungdam pen ci. Tua ciang zi neih pasal neih ni kilungdam ci. Thong sung pan ka suahtak ni ka lungdam pen ni hi a ci om uh hi. Tua in ah pawlkhatte a dingin bang ni pen lungdam ni pen uh hi ding hiam cih leh, pilna deih mahmah khangno khat in ah buaihte a lak ni pen a lungdam ni pen hi kha ding hi. Neih le lam a lunggulh innkuan bangkua khat a dingin inn hoih lo hoih a neih nite, mawtaw hoih nawn a neih ni pen a lungdam ni kha ding hi. Ahih leh tuni in ah nang a dingin ah na lungdam ni pen bang hi ding hiam cih ka hong dot khit ciangin ah ken ka lungdam ni pen ken zong hong gen ning. Tuni in ah kei a dingin ah ka lungdam ni pen bang ni hiam cih leh, Luka lian 10 a neu 20 sungah, dawite in ah na thu um manin ah a paikhiat man lungdam kei unla, vantungah na min a kigelh manun lungdam zaw un cih Topa Jesu kammal hi. Tua ahih man i lungdampih penpen ding bang hiam cih leh vantungah i min a kigelh ni hi cih tuni in i theih dingin deih masa hi hang. Bang hangah hih thu ah lungdam ding hiam cih leh, Mate lian 16 a neu 26 ah bang ci, mi khat in vantung le leitung bup piang a, a kha nuntakna bang thang le bang phattuamna om hiam, bang sum tawh a kha tan kik ding hiam ci. Tua ahih manin ah i kha khat i nuntakna cih pen vantung le leitung bup in a ngah zawh loh, a tatkhiat zawh loh kha nuntakna a kineite kimawk a. Tua ahih manin hih i kha nuntakna mangthang tak leh pen cikmah ciang kibuah kik thei nawn lo ding, kilak kik thei nawn lo ding cih thu ahi. Tua ahih manin ah hih kha hotkhiatna pen i lungdam mahmah ding tuni in ah a thupi mahmah ahihna. Tua in ah Late 51 tang 5 na bang ci, a khialsa in ka suak a, gilsawn kipai-in a mawh khin ka hi hi ci. Tua ahih manin mihing khat in ah mawh nei hi khial a kisa, khial nei a kisa, mawh nei a kisa kei phial le zong in ah Lai Siangtho in ah, tua in ah mihing khat a i pian leh a mawh khin, i nu gil sung nangawn panin ah eite pen a mawh khinsa Topa'n hong ciamteh. Tua ahih manin ah tuni in ah mi khempeuh i mawhna tawh kisai paubanna a om thei lo, i pen theih nang thu om lo. Tua ahih manin Hebru a lian 9 a neu 27 ah bang ci, mi khempeuh khatvei si a, tua khit ciang Pasian thukhenna thuak ding ci. Tua in ah mihing khat ah i pian ahih leh i nu gil sung nangawn pan a mawhsa suak i hih leh pen mi khempeuh pen khatvei si ding hi photphot. Tua khit ciang a nihna bang ci, Pasian mai thukhenna thuak dingte kihi maw. Tua ahih manin ah kei a ding bangin ah bang hanga vantung ka min a kigelh ni ka lungdam ni pen hiam cih leh, hih gupkhiatna thu cih pen ka zak theih a kipanin ah tua pianthakna khamuanna cih ka lunggulh mahmah hi a. Ahi zongin tua peuhmah pen ken telna nei thei mahmah lo in ah, tua in ah kum 26 ka phak ciangin ah tua panin ah gupkhiatna ka ngah lam a kitel thei pan ka hi a. Tua ahih manin tua hun a kipan kei a dingin ka lungdam ni penpen tua ni, tua gupkhiatna ka ngahna ni ahi. Tua in ah tua gupkhiatna i ngah theihna pen bang hiam cih leh, Topa Jesu kammal, Johan a lian 17 a neu 3na bang ci, nang bek a man Pasian na hihna le nangmah in na hong sawl Jesu Khazih a hong theihna pen uh amau tanin nuntak tawntungna hi ci. Tua in mihing khat a ding gupkhiatna i ngahna ni, nuntak tawntungna i ngahna pen bang hiam cih leh, Pasian bek mah a nungta Pasian ahihna thei tel a. Tua in ah Jesu Khazih pen Pasian in a hong sawl, eite gum ding a hong paisak pa hi lam, tua i theihtelna pen ei a dingin ah nuntak tawntungna hi khin zo ci. Tua ahih man tua nuntak tawntungna i ngahna pen Pasian in thu dang hong kal loin, Jesu Khazih in thu dang hong kal loin, a hong kal thu bang hiam cih leh, amah bek mah a nungta Pasian ahihna thei a, Jesu Khazih pen Pasian in eite hong hon le hong gumkhia ding hong sawlpa ahihna, tua i tel theihna pen tua pen ei a dingin nuntak tawntungna hi. Tua ahih manin leitungah bangzah tan pilin siam i hi ta mah leng, tua Jesu Khazih kua hiam cih i theihtel kei leh, Pasian kua hiam cih i theihtel kei leh, bangzah tan hau in lian i hi ta leng, Pa Pasian le Jesu Khazih i theihtel kei zah ahih leh bang ci, mi khempeuh khatvei si in ah Pasian thukhenna thuak ding cih ahi. Tua ahih man tuni in ah kei a dingin ah hih khatvei sih khit ciang tua thukhenna tawh pen ka kipelh thei nangin tuni in ah a nungta Pasian ka theihna bangci, a tapa khat neihsun haza lo hong pia Topa ahi a, tua tapa ka upna hangin kei a dingin nuntak tawntungna Topa in hong pia hi cih pen ka tel ni pen kei a dingin ka lungdam ni penpen ahi. Tua hi leh tuni i thugen a za ngai Topa i a tanu a tapate dingin ah i lungdam ni penpen bang ni hiam cih tuni in ah i ngaihsut ding, tua teng a kikum hi ni. I tan ciat dingin Topa in thupha piasak ta hen. Lungdam. Amen.